Hai, dia ureueng inong pih meunyoe peureulèe tari ngon lakoe neuh. Bèk gadoh peudeuh bak lakoe gob. Bèk sok-sok tari. Bèk sok-sok ganteng. Ureueng inong pih meunan bèk sok-sok tari. Alah pih hana tari. Sok sagai nyang tiga. Neuh ureueng inong, ureueng inong Arab. Ureueng inong, ureueng inong Arab cukôp tari-tari, Ustaz. Ustaz na pernah kalon? Na, bak TV. Itanyoe hana tari, bu, jih kalon boh idong nyoe. Lagèe meugilah bu mi atau bu. Hana geujaga bu mak. Aci neukalon nyoe, bu. Ureueng Arab kulét geuputéh kunèng langsat. Itanyoe kunèng boh langsat brôk. Na brôk lom. Neuh badan tanyoe, bu, nyang pijuet-pijuet keudéh. Mapông-apông, mapông-apông. Ha, lewat sampéng-sampéng jalan meuhayak lé nyan. Nyang tumbon, ya masya Allah. Nyoe payah buka pintoe saboh teuk. Han lewat. Maka di ureueng tanyoe Indonesia nyoe cit kalon. Foto na dua macam cara foto ureueng inong lewat nyoe. Meunyoe nyang pijuet, foto rot keue. Nyang beurati pijuet. Hana malèe. Nyang foto-foto rot sampéng, nyan tumbon. Karena meunyoe rot sampéng deuh pijuet, watèe taeu meurumpok, simpati double decker dua pintoe. Cit kalon nyoe. Gaya foto mantong nyoe hana hai sagai. Neukalon tanyoe, na tari, hana tari. Hana patéh lôn ibu, ibu-ibu nyang sok-sok cantik. Nyang sok-sok cantik nyoe. Neuwoe rumoh bèk neupakèk beudak sapeue pih. Bèk make up sapeue pih. Lipstik bèk neuboh, cilak bèk na, beudak bèk na, original. Aci neudong ikeue ceureumen. Neukalon tohi. Beutrép neudong. Naik. Tapi kalau seandainya bersolek, ka biasa kan? Meunyoe solek rab siinci habéh, beudak Wardah, biasa. Gincu mirah rab-rab tenda bak abah rab tikan gincu habéh. Biasa. Maka meunyoe lôn kalon, soe tari ureueng inong ureueng agam. Tari that ureueng agam. Di kamoe neukalon nam boh-boh beudak. Maka cicém itam-itam. Hana boh sapeue kamoe. Hana ureueng agam pakèk beudak. Hana ureueng agam pakèk gincu. Ah, jinoe cit neukalon ureueng inong. Dan nyang lucu deh ureueng inong watèe geuteubiet u luwa sagai lagèe nyan. Geujak bak mulod, geujak pajak eungkôt, geujak pajak impreh, tari-tari. Di rumoh. Bak geuduek yo. Watèe geuwoe ureueng agam buka pintoe. Eh, keujeuet abang-abang. Pakon abang dikeujeuet? Abang pike hantu. Diok ka geuribo ka duduek sampéng toe brôk nyan. La ilaha illallah. Hai, dia ureueng inong pih meunyoe peureulèe tari ngon lakoe neuh. Bèk gadoh peudeuh bak lakoe gob. Mi abi sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi, Abdullah cukup tari. Bahkan cit tadeungoe-deungoe meunyoe geupeugah lam dakwah. Nyang beutôi, kira-kira meunan. Abdullah ho nyang jak. Na ureueng geujak bak pasai, "Abdullah. Abdullah." Bèk ilèe tari Abdullah, etika tari ku Junaidi mantong ho nyang jak. "Ustaz, foto sigoe, Pak Ustaz. Ustaz, foto sigoe, Pak Ustaz. Ustaz, neukhém sigoe nak foto, Pak Ustaz." Nyoe dukée dari ibu. Pulang dari 12. Tapi Abdullah hana gawat. Abang-abang gobnyan gawat udeb di masa jahiliyah, tapi Abdullah tetap menjadi laki-laki biasa, bahkan terkenal Abdullah laki-laki rumahan di rumoh. Sampai bak saboh uroe hai pikir lé Abdul Muthalib, ayah geuh Abu Lahab. Lahab, ngoyak lé. Sampai emosi dong. Nah, uroe nyoe kalau meuninggai ureueng sidroe. Mi abi sekalian yang dimuliakan di Allah. Hai, Dek. Geuhôi, Abu Lahab, Lahab. Ayo lé. Nyoe ya. Lahab. Ka kali kamoe kawin. Ka kalon adik. Ya Abdullah, pakon ya? Uroe nyoe kalon meukawen. Eh jih yo ikuri inong, ka lagèe kah. Keunong-keunong lôn ayah. Emang meunan, jinoe ci mita saboh dara barô nyang beuitem meukawen ngon Abdullah. Tapi nyang göt, ka kalon akhlak adik kah Abdullah. Nyang ka mita inong beugöt akhlak. Nyang geuyue mita di Abdul Muthalib nyang göt akhlak. Karena meunyoe tari gadôh, tari ureueng inong kan 'et umu 25 sagai, alèh nyan ka keundu. Kaya kan siat sagai, göt keuturonan kan siat sagai, tapi meunyoe na agama, göt akhlak, insya Allah. Maka ibu-ibu lôn peuingat droe. Ibu-ibu mita meulintèe keu aneuk bèk kalon bak tari mantong.